Mông anai Jrai New Free, bơni ƀuôn sang khăp jing hăng tơlơi mơdah, ră ruai mơi dŏ ƀơi hình ảnh anai, tơlơi ƀơi rup anai, kiăng ră ruai biă, mơi mơ̆ dŏ ƀơi anih phŏng anai dŏ đưm đai kơ ayŏng adơi ƀuôn sang, Yuan lĕ màn hình thường lĕ, kơ tơlơi yơh lĕ anai, kiăng ƀuh ñen thâo pơklă. Laih dơ̆ng kơ bruă ta mă, ta anai, ta pơmĭn mơ̆, kơ tơlơi hơdip mơnuih ta yua hơget lĕ. Kơ tơlơi ta pô hơdip lĕ ta ƀuh tơlơi djai brŭ. Kâo ƀuh sa čô ñu čih mơ̆ng Facebook, kơ tơlơi djai brŭ lĕ anai ñu wơ̆t pơ Mi ƀu hmâo pha ria lĕ mơ̆. Kâo hmư̆ lu mơ̆ ayŏng adơi ră ruai. Mơ̆ng lĕ tơlơi djai brŭ, ană ƀuôn sang djai brŭ tăm lu, tăm yơh, đai đăt, đai prŏng, đai teng tong prŏng hlŏng nao yơh. Bă lan, bă anŭk dŏ, bă sang tăm yơh. Nao trưng mơnuih djai. Anai ta dŏ pơmĭn lăng hiư̆m pă lĕ. Hiư̆m ƀai tơlơi tŭ yua anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơdah tơlơi phung tha, ta ƀu lĕ ôh, nao lĕ nao rơngot, nao pơmơak pô sang anŏ. Pơ ƀing sơdai lĕ, ƀing dăm dra lĕ, hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn anai tơlơi hŏk, ƀuh tơlơi djai brŭ anai hŏk anai trưng djăp mơnuih nao pô dih, nao pô dih nao. Pơ kơ tơlơi bruă lŏn čar hiư̆m pă, ƀu hmâo pô lĕ kiăng gum gôp ôh. Anŭn anai kâo hluh kơ lĕ tơlơi pơhiăp anai ayŏng adơi ƀuôn sang, hmâo ayŏng adơi hmâo đăng đĭ. Tơlơi arăng, tơlơi Yuan gŏ mă lŏn ala. Tơlơi tơnap tap kơ ană ƀuôn sang rŭng răng ur krao. Ƀu hmâo pô hlơi nao ôh, arăng mă lŏn ala kăn pô gum gôp lơi. Ƀu hmâo tơlơi gum gôp ôh. Samơ̆ truh kơ tơlơi djai brŭ tăm hiư̆m pă, ñăp ñañ tăm hiư̆m nao. Pơ Mi kar kaĭ. Anŭn anai pơ Mi ră ruai kơ mơi ƀuh mơi dŏ pơ Mi anai hmâo tơlơi gum gôp pơmă ñu lĕ. Dŏ pơ Mi anai lĕ tơlơi gum gôp, tơlơi djai brŭ tăm pô dih, pô dih ƀu thâo kah phung ôh. Nao yơh. Djăp anih tăm mi nao dih, dih, nao dih nao. Samơ̆ dah hmâo hĭ kơ tơlơi jak hĭ tơlơi ur krao hă. Ƀôdah hăng tơlơi nao gum gôp hă. Biă đôč. Anŭn anai kâo ƀuh kâo pơmĭn, pơmĭn kơ lĕ tơlơi hơdip mơnuih ta yua hơget ñu hmâo tui anŭn. Ñu nao mơak hă, ƀôdah nao kơ tơlơi kiăng hơget ñu nao. Anŭn ñu ƀuôn sang. Anŭn tơlơi anai kâo mơi tơña, wơ̆t kâo mơi pô, kâo pô anŭn lu ană ƀuôn sang ta kiăng pơmĭn glaĭ, kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Hlơi thâo lĕ anŭn pơblang brơi kơ kâo đa, tui kâo mơi dŏ ƀơi anih anai lĕ anŭn. Kiăng thâo mơ̆, kơ tơlơi anai, yua hiư̆m ƀai tơlơi hơdip mơnuih ta mơsĕ anŭn. Pơ tơlơi bruă lŏn čar ƀu nao ôh. Tơlơi ur krao ƀu nao ôh, tơlơi gum gôp ƀu nao ôh. Samơ̆ hmư̆ tơlơi djai tăm. Djăp djang tăm mi nao. Pô dih nao, pô dih nao. Pơ Việt Nam mơsĕ mơ̆, pô anih lŏn čar Đêga dih. Anŭn kâo tơ pơmĭn tơlơi anŭn, kâo ka ƀu thâo hluh mĕt wa. Dah ƀing ih thâo hluh laih, ih ƀuh laih anŭn rơkâo ih bình luận pơgŭ. Laih dơ̆ng tơdah ih hmâo Facebook kơ mơi, iâu, kơ mơi kiăng Yuan čơrê tla lĕ kiăng črông sai mơ̆ kơ tơlơi čun bruă kiăng thâo ră ruai lu gơ̆ng dơ̆ng. Brơi ta ƀuh kơ bruă hơdră anai. Ñu nao lĕ hiư̆m pă lĕ nao gum gôp, kiăng gum gôp hơget ñu nao. Ƀing thun tha ta ƀu lĕ ôh, sơdai hă kiăng nao mơ̆, mĕt wa. Nao juh, nao ră djai anŭn. Ƀing thun tha kơ ƀing truh mơnuih kơ lĕ nao, kơ pơmơak kơ sang anŏ gơ̆. Anŭn. Anŭn tơlơi hơdip kâo dŏ čar Thái anai ñu pha ria hăng lŏn čar pô. Lĕ čar Mi pha ria mơ̆ ƀing mơnuih Mi, ƀu hmâo tơlơi ană ƀuôn sang ta anŭn. Anŭn ană ƀuôn sang pă ta nao tơlơi mơ̆ng tơlơi djai brŭ anŭn lu ƀu mă. Anŭn čar arăng lăng ta lĕ ling lang ta pha ria tơlơi hơdip arăng. Anŭn lĕ ƀuh čar Thái anŭn mơ̆ dŏ anŭn hmâo lu mơnuih djai. Ta Thái djai, sang pơdrŏng pơmă yơh. Samơ̆ ƀu hmâo lu kơnơ̆ng phung djuai đôč nao mă. Tăp năng čĕ kiăm đôč nao lăng mă, ƀôdah nao čuh hĭ ñang, ƀôdah nao čuh hĭ tơlơi phiăn ñu anŭn. Kiăng mơnuih pơkra kơ lĕ, tơlơi ngui ngor pơ sang mơnuih. Pơ anai Jrai ta, hiư̆m pă anai Jrai ta. Anŭn tơm ayun suang, ñum ƀơ̆ng tơm yơh, ayun suang tơm tik tak tơm yơh. Tơlơi phiăn ta ƀu lĕ ayun suang anŭn. Yua dah ta tơlơi ruă ruê anŭn, yua hmâo thắc mắc ƀiă kơ tơlơi ta ka ƀu thâo lu ôh jing. Pap ñe yang ƀôn sang, tơlơi mă pơhiăp tơlơi ƀu djơ̆ mơi kiăng lui hĭ ôh tơlơi phiăn ta. Mơi kiăng ƀuh klă. Yua hơget bruă arăng tơjuă ta, ƀôdah mă lŏn ala ta ƀu hmâo gum gôp ôh. Ƀu thâo pơdjru ôh. Kơ ană tring plơi pla ta pô. Samơ̆ truh tơlơi jing tơm lu mơnuih nao hiư̆m pă lĕ. Anŭn mơi kiăng tơña mơ̆n ƀă, ƀu djơ̆ mơi lĕ ôh, anŭn ta ngă ơi yă anŭn soh, mơ̆ soh ôh. Anŭn mơi Jrai New Free anŭn lĕ kiăng ruă ruê biă. Kơ tơlơi ta ka ƀuh ôh, ka ƀu thâo klă ôh, ka đei lĕ ka ƀu thâo săng ôh kơ tơlơi hơdip. Ră anai kơ ta tui ĕp. Ta tui ĕp tơlơi djai hă, ƀôdah tui ĕp tơlơi mơak. Tui ĕp tơlơi gum gôp. Pơ tơdah ta dŏ tơlơi kơnăm mơmŏt, ayŏng adơi ƀôn sang, ta ƀu ruă ruê ôh. Pơ anai hmâo tơlơi đaŏ laih, mơ̆ng pran jua ta ƀuh. Sa Yang Krist, sa ayŏng adơi, sa amĭ ama. Yua hơget lĕ ta dŏ pơkah mơ̆n. Pơ Mi dŏ pơkah mơ̆n, pơ Việt Nam dŏ pơkah mơ̆n. Ơ ƀuh yơh. Đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul adih, đa lĕ tơpul adih. Anŭn yơh. Anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn mơ̆n, hlâo kơ mơi kiăng ră tơlơi anai ƀiă hmâo mơ̆n, anŭn ih lăng laih mơ̆ rup, anai màn hình anai, kơ tơlơi ruă ruê kơ hơdip. Anai kâo dŏ ƀu hmâo dŏ văn phòng ôh, dŏ sang kơ pô gơ̆t anŏ anih kâo pĭt anih mơ̆n ƀă. Anŭn ta kâo mĭn ƀiă mơnit mông, kơ tơlơi yit lĕ ƀiă. Bruă anai. Anŭn ñu lĕ tổ chức nhân quyền Montagnard MHR, ñu yua và một số tổ chức phi lợi nhuận, ñu yua kơ tơlơi kăk pih păng bruă mă mơ̆ng Hoa Kỳ dih, laih dơ̆ng truh 199. Kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta lĕ kiăng nao hăng tơlơi geh găl. Anŭn tơlơi nao hăng tơlơi geh găl hiư̆m pă. Dua ñu lĕ ta ƀuh pih păng bruă ta nao hăng tơlơi geh găl anŭn ta ƀuh hăng tổ chức ñu yua kơ tơlơi MHR anŭn lĕ kơ̆t ñu gah. Là một tổ chức thành viên được thành lập vào năm 1998 bởi các cựu lãnh, ñu pap ñu mĕt wa anai ƀôdah anai. Cựu lãnh đạo ñu yua của lực lượng kháng chiến của người Thượng, phong trào độc lập lịch sử với mục đích cải thiện quyền và cuộc sống người dân, người Thượng ở Tây Nguyên, Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Pih păng bruă ta kiăng tơlơi hơdip, anai bruă mă, laih kơ tơlơi tŭm klum, kơ kiăng ta hmâo tơlơi geh găl, kiăng kơ kual hơjăn anai ta kiăng. Samơ̆ tơlơi kual hơjăn kơ ƀuh lĕ hơnai lĕ mơi hmâo mơ̆ tŭ đing kơ tơlơi ană ƀôn sang dăng mơnuih ta pô, tơ kơ ruă ruê mơ̆ng blung lĕ yua dah tơlơi djai, ƀu hmâo pha ñăp ñañ tăm đe anet đe prong teng tong prong hlŏng nao yơh. Nao sang anet pă sang anet mơ̆, sang prong pă sang prong mơ̆. Dŏ ƀơi lan pă lan mơ̆n. Pơ kơ tơlơi bruă gum gôp, bruă kơ tơlơi lŏn čar, bruă kiăng kual hơjăn, ƀu ƀuh. Samơ̆ hơdră anai lĕ ta kiăng kiă kriê kual hơjăn mơ̆ng pă ñu kơbiă, tơbiă mơ̆ng kơ ta pô. Anŭn anai sui thun lu ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta, ñu ka ta ƀuh kơ tơlơi anai ñu tơña. Hiư̆m pă miet, hiư̆m pă wa ta kiăng hmâo tơlơi dưi lŏn čar ta pô anai. Anŭn kơ mơi lĕ kơ ñu tơlơi dưi, tơlơi kual hơjăn, biă mơ̆ ta pô. Tơdah ƀu biă mơ̆ ta pô lĕ či ngă kơ ta. Ră anai anŭn lŏn ala ta hmâo laih. Tơlơi phiăn ta hmâo laih. Mĕt wa khua mduôn ta hmâo laih. Ƀing rơgơi kơnơ̆ng kơnăk hmâo laih. Tŭ kơ ta ka hmâo anai mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Anŭn ta ka hmâo anai lĕ jing tơlơi gum gôp. Ta ka hmâo. Tơlơi gum gôp anai yơh hăng tơlơi dưi kơ abih bang. Đưm đă ră hlâo ta ƀu kiăng lĕ ôh, đưm đă ră hlâo lĕ yua hăng tơlơi ơi yă mĕt wa khua mduôn tơdruă tơlơi kơnăp, tơlơi mă mŏk, ƀôdah tơlơi điện thoại ta anai ƀu hmâo mdrŏng mơsĕ rơnŭk anai ôh. Samơ̆ rơnŭk anai lĕ tơlơi mdrŏng hmâo laih, tơlơi rơgơi hmâo laih, yua hơget ta ƀu ƀuh ôh kơ tơlơi hơdră, bruă mă tơlơi gum gôp anai. Anŭn yơh met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi mơi pơmĭn, grăp hrơi, grăp mơnit mông, grăp hiăng blĕ. Hiư̆m pă ta kiăng. Ră anai ta lĕ ta hmâo tơlơi thâo. Ta lĕ ta hmâo tơlơi thâo. Met wa ană mơ̆n, ayŏng adơi ta lu mơnuih rơgơi kơnuk kơna. Tơ pơ Mi thâo tơlơi Mi mơ̆n. Tăp năng mă bruă bác sĩ Mi đa. Tăp năng ngă police Mi đa. Ih ƀuh yơh. Tơlơi thâo ta blĕ ta tơ arăng yua kơ ñu. Pơ ta yua kơ ta ƀuh lĕ ta thâo lĕ yua kơ ta ƀu ĕp ôh tơpul kual hơjăn. Samơ̆ tơlơi pơhiăp ta lĕ kiăng gum gôp. Samơ̆ gum gôp mă ta ƀu tui ĕp ôh, hiư̆m pă ta mơ̆ gum gôp mă. Blung hlâo lĕ ta dŏ čar arăng ta thâo hĭ tơlơi Mi, tăp năng tơlơi Jrai ta wơr hĭ. Ƀu pơhrăm ta ană biă tơlơi Jrai, brơi hiăp tơlơi Mi sa yơh. Ƀơi anŭn anai ta kơƀah met wa. Tơ kơ mơi dŏ pơ Thái anai, ană biă ta. Ñu nao sang hră anŭn. Ñu hrăm tơlơi Thái, hiăp tơlơi Thái ta mơ̆n. Samơ̆ ñu glĕ pơ sang ih năm hiăp yua ñu hăng tơlơi Thái. Ih khŏm hiăp tơlơi Jrai ta mơ̆n, tơlơi Êđê ta mơ̆n, tơlơi Bahnar ta hiăp. Anŭn kah ñu thâo hluh nao yua tơlơi pơmĭn ñu sơdai ñu hrăm ñu ƀơi ñu dơr čơ anŭn yơh. Samơ̆ ta lĕ tơlơi ñu thâo ƀu djơ̆ yua kơ ñu pô, ôh yua ta pô yơh, pơhrăm tơ ñu ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn kah ta dưi ngă bruă. Tơdah ta ƀu hrăm ôh ñu hrăm tơlơi Thái, ñu dŏ tơlơi Thái hlâo, ñu dŏ tơlơi Mi, hrăm tơlơi Mi, ñu hrăm tơlơi Mi hlâo. Ñu hrăm tơlơi arăng, tăp năng tơlơi ñu pô ñu wơr mơ̆n. Mơ̆ng pă hlơi soh, soh kơ amĭ ama, soh ơi yă ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi arăng pơdơ̆ng ñu iâu tổ chức người Thượng. Kiăng rơkâo hăng tơlơi gêh gal kiăng kri kual hơjăn anai, mơ̆ng pă kơ biă. Anai ñu rĭm kâo ih pih păng ta ƀuh kơ tơlơi anai. Anŭn yơh ƀuôn sang. Anŭn mông anai bơni ƀuôn sang khăp ñu mơi tlaih čun tơm anŭn ruă ruê. Anŭn yơh kơ akŏ ñu lĕ mơi tui tơña kơsem lăng kơ bruă mơnuih djai. Lu pơmă tui nao, kiăng nao čuk tơm, kơ đe lĕ nao čuk. Nao ngui tơm, Jrai lĕ, đa lĕ, kơ pơkô nao čuk tơm lĕ kiăng pơmơak sang anŏ. Pơ kơ bruă gum gôp, yua hơget ñu ƀu nao. Pơ bruă pơaru, yua hơget ƀu ôh. Pơ bruă kơ tơlơi gum djru kơ ană ƀuôn sang hơget ƀu ôh. Anŭn mơi dŏ tơña, tơlơi thâo pơblang brơi mơi brơi tơ ih iâu kơ mơi. Mơi hmâo mơnit mông pơhiăp glaĭ, ruă ruê dơ̆ng hăng tơlơi mơi ka pơtô hluh ôh kơ bruă anai hiư̆m pă. Tơdah lĕ bruă anai čuh nao, čuh lŏm sang anŏ. Sơdai kơ kăn nao lĕ mơ̆, ƀing tha kơ mơ̆, nao ƀing thun tha kơ, ƀing kơnung djuai kơ, ayŏng adơi ƀut ƀat anai kah nao mơ̆ čuh lŏm. Pơ đa nao dŏ hĭ bơlŏn lĕ, đa nao dŏ mơ̆ng tlam tru dah, tăm yơh ruă ruê, anai dih, ta ƀlĕ ƀing tha. Pơ ƀing čơđai, pơ anai tơdŏng čing, anai iôn suang, hiư̆m pă lĕ, kơ tơbiă ñu mơ̆ng anŭn. Tơdah ta lĕ ñu lĕ mơ̆ hĭ tơlơi anai gum gôp hăng ană ƀuôn sang ñu lĕ. Pơ arăng mă lŏn ala ta, ta ƀu thâo gum gôp ôh. Anŭn yơh. Anŭn yơh ƀuôn sang, khăp pap pih păng tơ ih, mơi ruă ruê, tơlơi anŭn mơi ƀu djơ̆. Tơ kơ ruă ruê lu wơ̆t laih. Ƀu djơ̆ lĕ kiăng tơlui tơlơi phiăn ta, tơlơi phiăn ta thâo lui ôh. Samơ̆ kơ ñăm anai lĕ, tơlơi tui duah tơlơi gum gôp. Kiăng mơsĕ hăng anŭn mơ̆n, kơ ƀuôn sang. Anŭn bơni ƀuôn sang khăp ñu sĭt lăng Jrai New Free, bơni ră ƀă anih, bye bye.